Kakipah uve Pakai Pathen, naphatna le namikhotona nakachang uvin, kanu, kapiu, kaniu, ka u vin eidalhah uvin, Pakai kalhao lengin, tengle kangaiyun ka it uve. Ahivangin keiho ngai le it vang chun nangma thupeh chu kakham jou pouvin, natphuh gimna le, gimna le, gal le tol kisei louna gam jon ding joh ahin, keiho joh hin kaleiset hinkho hi iti kaman diu ham ti joh hi dipdam umtah khang chu hung hitan, hitoh kilhon ama kin bolna ahin, Pakai lungdapsa hi kakoi koi vang phachom ding jong ahitapon, hiche hi kahin pohdoh diu ahitan, akoina ding dola kahin koi diu ahin, hiche na ahin dalhah ding insung mite, kum hijat ham khat hung chengkhom a, kum hijat ham khat hung kisinkhom, Pakai mihem hina a, lhaleng untin, lhase uvintin, tengle lhaleng vai untin, lungmong mon um unte, hiho jouse chu, umkha ding jongle Lhagao Theng lungmonna le lhamonna chun naumpi dingin neihenga kahin taopi uve. Keihon lungmon kape thei pouve. Kei jong ama umna a khu nikhat le kache ding ahi ti hi kakigot diu joh ahi, lungmon lhamon kanei johna diuvin neihenga katao uve. Tuhin Pakai naphatna le namikhotona neichan jal uvin program kakisem ho aban aban hung chalin. Tua hi, hiche leiset vou hin, navan gou chu alo theilou ding jeh a, leiset a kisem chu leiset a kathahdoh diuva, nalhachate ho, gollhang hon akikoina ding asem ho jong damin achai tauvin, Pakai hoa kalhut kahseuvin, ka program nangman neipui toupeh uva, dama kahin chai uva nangma thangvahna kanei kahseu jong ma eisam nalai diuvin katiuvin, nalungset kahin ngen, eihuhhingpu ka Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Khongai ule. Naphut diu, naphut tho diu ham? Tunia hi kum hiti chan, nu Hatkhoi, pi Hatkhoi hi, insung mi nunga le mipi a hung pang hin, tuna hi aleiset hinkho Pakai Pathen aladoh phat a hi, lhan muna koi dinga Pakai lhacha Upa L Guite keiman, hiche kin hi kalhan muna koi dia thupeh kahin nei ahitai.